tuene wakatunya sembayanglah urang betuene salah puluh na nomor lah ampe ona nomor lalimu kini bola pulo wantala bak manuk kini laka jadinya sesudah berang malaka abidin babalik pulang masai itu babaliklah pulangnya kini tiba di rumah masa itulah di kabahan melawat ke anak yo serato jo mande si upiak si bainar adik kandung upiak samsiarai kini cuiko sabananya tumpak kepada badan si abidin lambo kabahan bake inyong kotaknya ube anak kita ambo laporkan kena wajib ia berupa melaurang petugas nanado di daerah kita di sabab malangga bana malakini indak ditampiknya nyetibokan itu bana katanya kini itu modenya anak orang maka jadi minantu kita alangkah malu badan awak abainar naknya pikir nan sabantu itu indaknya inoknya manukan ino diri indaknya kana ino badan indaknya tenggang itu kato sabananya ala kok tarang nambah itu
wala kok jale tu nak kandung simakkan kato dari ayah itu modenya manusia nak kasih upi iriangkan sepanuh kampung indak kok malu badanina bakato di sinan malah si bainar kini ceko dia kandung soalnya kini ceko saja kondak suko ayah malah ambo ko idui kondak suko mandi ambo ko ado biarlah ambo barangke di nagari biambo hilangkan nagariku dari duit rancak lamati pada merasai macam iko itu kato si bainar indak taladuang talantekan raso manyang bamban mudo indak tetangguang terasaikan raso kai hilang nabakang atau baik raso kailang yo nambah kato itu bana katonya kini tumpak kepada badaninya sedang keninyo malah si bainar tumpak mandanga kato malah dari anak nanayanya berang hati indak tawadu indak tanggung berang hatinya baik itu bana malah kini sedang dia anak kandung latadi siang sadang deinyo melanak kandungan tadi nambah mau piak si bainar semalam atau tak lalu hari siang pangana nak jalan you siang pangana nak jalan yo itu bana melaki ni di indak lama malah kita bilangkan sadang keninyo melarang mudo nambah namo malah si bainar dietong badan dirinya nambah inar sudahlah jale nambah inar sudahlah tantu rambut lah kusik di kapalo pangana ka abidin yo iyo mukabu alemunya iyo muka buat kabatinan itu bana malah di si abidin hari malamnya sangko siang lah siang kini hari pangana ke si abidin lapangana malah kasih abidin ba itu bana malah nyakini rupanya di hari sudah minggu tentunya hari balai di pungasan hari sinayan masa itu tentu yo balai malah di pungasan de untung kadian ala rupanya si buyong si abidin mukasih di dalam hati
iyo nak kapai kabalai pungasan latarinya kapasa sakutiko tibo di balai tolataan tantu bainarai lakapasa Kapasa pulau itu bana melakini tak lama sesudah itu sedangkan inya mula si bayinar tumpak kepada badan diri lagak tak tanggung pika balik awak rangkayo kenama ala tibo kini di pasar pungasan de untuang kadian ala tumpak de inyo melasi bayinar talatak kereta ditampik melapalataan langsung ke dalam pasarami di langsung ke dalam pasaran itu bana melanyat ini rupanya sama so itu satu tiba di dalam pasar kadang bilangkan melasi buyang Abidin inyolah tiba pulau dalam pasar agak si buyang si Abidin inyo masuk melaka kadai kain bainar tibo di balakang sadang Abidin mago kain bana bakato sinan si bainar koda kanduang dangakan bana iko dasar danam pali ranca bakato Bidin lambe-lambe ko itu memang dia iyo ranca tapi bakep yang tidak cukui itu bana melanya kini iyo itu pakaiannya nanelo kalau itu kece udah rancak pakaian sudah saja kadi Bali kalau mencari kerajo mandejo bapak lain bentuknya tindak kenaya kita ndak bisa dah sanang diam iyo kan tinggal di nagari kita barangke kini juga kondak dapet siang malam kita pai di maka tuju tampe inggo kama barangke dai olai nar lapai dai si bainar nyetalakan kato bake inyo yo si buyang Abidin ko iko kato da sabana kato nanindak kamalupo ngambil pakaian melaki ini
sujai dasa banta kini juo biar maha pokoknya capek dai. Biar maha pokoknya capek itu wana katanya kini abidin kamanurik sajo dua stel pakaian nyobalian untuk abidin malanya lain. Sarimi malapiti abidin nindak keluar ba itu wana malanya kini indak dolamo antaronyo sedang keninyo si abidin lesan nang wana raswati. Sajuk di dalam kiro-kiro itulah kato sabananya tumpak kepado malasi abidin. Sudah pakaian kadiuk di Sudan yuari itu ba itu je tukang jahit unikan di si abidin. Malang tak dapet kaditulak mujud tak dapet kadirai rupanya melanang si abidin pakaian sudah di tukang jahit sudahnya gosoknya dobinya. Dah selesai mula pakaian sudah dibayar kepiang mula kini sedang membayar bayi-bayi piti kanio bayi narkadi sedang membayar bayi kepiang yuho tiba sekali si al-mukrim yang mencari mula bayi narjuho tampak bana sedang tagak baduho je si abidin. Rupanya malah si al-mukrim taburu napasu sekutiko na abidin nyo tahu baswado lawannya na di sini. Datang si al-mukrim sajadinyo awak datang kanyo kepoken talapin melada inyo kini tersanda al-mukrim ke dinding rumah. Awak kabaputanya iriangkan nyetangkok sekali di si buyong abidin nyampekan melaka dinding tagana sang ajo. Wala si al-mukrim taluk datang membayar si abidin. Bayinar lari sekutiko pakaian lah diambil di abidin nyo ambil bendi balik pulang. Bendinya bawa pulang itu bana melakini langsung menuju sungai Tunu taruhnya ke Koto Gadang di bana melanya kini sedang diuntung kadian ala rupanya mela sama so itu satu tiba di Koto Gadang bakato sinan mela si abidin kabaki mandi kandunginya dana di mandi sabananya ambukan tadi pai ke pasar bersobok bana lejo bainar ngebuatkan nambo pakaian dua stel pakaian ngebuatkan coy itu katonya bana
Hostel pakaian sekali nyobuekan nyobaye sekali di Bainer iko mode pakaiannya. Nani nyobainer mande hari tadi maja ambo lari dari siku kok diuni kampung dak jokaman ba itu bana malah dari nyoba atu kini dindekan buang. Tumpak di badan na diri mande kole memakanang sampai habis kole menyuruh sampai hilang di mande indak ragu-ragu barang nanti bo indak kabailaan kok lai kabarangke dari siku lain indak kececalik di badan kami lain indak kata ragu lepas anak kami untuk cari makan bawalah dia nyobain tu kole suku inyo nak pai tapi seketiknya nak kandung muko-muko pasal bawelo rami dia nak pagi hari bersuko-suko nak mangko elok kasih bakang ayah nak kandung olah kurang lah jadi kita tinggal mula si Abidin kebilang upiak si Bainer sedang di pasar Rampungasan kironya datang mula waktu itu lah tahu di dirinya si Al-Mukrim lah nyoturiknya dakik si upiak sedang minum kini cuiko le di Bainer Ba'akabadi badan kita lai kok mungkin kaman jadi kok indak katokan banana janda badan nanti no jadi itu bana malanya kini ala kok sanang nambah itu ala kok saja dalam hati kini ciko malah duda Al-Mukrim sabananya tumpak di badan diri kita ambo di dalam pendidikan SMP baru dalam kuliah malah kini ataukah mencapai melatih guru lanjutkan sekolah udah na ambo sekolah pulau mangalo itu nanti bilang na orang dari Bangkaulu kemudian anak Palo Banda menunggu lada sabanta dulu sawakatu ambo dalam siko ngolade tuene menjawab disinan si Al-Mukrim kini coiko sabananya tumpak di badan dia diri ambo pokoknya menanti laika jadi lamu sabanta indak baang nencame bana badan ambo alang dijungi batu mandi bajua di tepi jalan ambo lapaya besok dek menanti na lain sajo besok malarikan Bainari Caitu bana kato mulainya si Al-Mukrim malah kok sanang dek Bainer. Nenambo dai memang sanang bana tapi udah ke lain bana rupo-ruponya indah udah sarowatanyo tangan tibo kaki lah datang. Mangalo ko urang nan udah bae la jale salah badan inar mangalo urang lain udah tenju.
Lejale de udah kini menandokan ninyo ndak salah ndak izin tuan bake udah ba itu bana kato si bainar. Cuy itu jadinya dan tak jadi itulah katonya sampai kenala kesanang kini hati udah. Tidak lama sesudah itu tumpak kepada hari-hari itu kini cuy kola de udah jan udah came-came ju. Na urang dah sungai barame tiok mandi barana udah ajan sampai came-came lamu lambe dah alai ke sampai ju tuan Tanjung Sabah dan Kota Diulu anda menjalang pandakian juati Sabah lada alda ulu menanti sementara penanti Cetu bana katanya kini nyobai lah minum dek si bainar balik pulangnya sekalinya ambil kereta ditampeknya lalunya tuju simpang langan tuenei. Kepada badaninya Alala tiba pula di rumahnya tiba di rumah kandangnya tiba malah di rumah kandungnya agak saja upik si bayi naro di dibilang badan dirinya ari barebang patang yuri patang kabadarok sanjo coy itu bana malakini la sanjo candonyo ari pangana upik si bainar indah na lain nyepikian indah ado pangana lain pangana kasih buyong abidin sajo coy itu bana malakini tumpak de inyo si abidin di barat orang mai de tali mungkin lama makin nyo saring bertambah kuat pilihnya co itu bana di abidin di malainya tu kini sedang diinyo malah si bainar buat di hari semalam itu
sanjo inyo lalu namande punco itu juo na bapak nang kadi bilang tentu lalu pulo kini de anak lalu sanjo dak tentu baso pangana si bainar ado tujuan yo mukasi ado bana niat di hatinya indak tahunya di hari malam indaknya tahu malah di hari malam dak takwi badan kamati coy itu bana malah kini rupanya malah nasib bainar sudah berjanji jo abidin baso malam tu inyo kamanyapui kiro-kiro hari jam 2 kita bilangkan pulau si Abidin tumpak di hari lah pukul 2 nyokaban kamande jo bapaknya onde kandung 100 ayah ambo kepai dulu jo bainar nak samo hilang keduanya nak samo sakit ditangguhkan nak samo padi dirasakan itu bana katanya kini dibilang sinan badannya bakato mande jo bapak kami lape jo hatinya suci 100 mukona nyanyi asa tercapai yang kanan sana mande jo bapak jangan lupa na mande jo bapak jangan lupa itu bana melanya kini sedang diuntung kadian alam barangke hari malam itu nyantaan di bapak kandunginya iyo karena melayo lagannya 7 rumah si bainar indak lama sesudah itu kironya tapi hari jam 2 palangkan Abidin sangat tapi sedang di hari pukul 2 malam tadangan anjing kamanyala satu tadangan anjing kababuni tumpak de inyo si bainar tersinta malah dari lalu nyebuka jendela bilik mencalik melaka bawa kironyo iyo si Abidin satola jale si Abidin nyeturunkan melata sabua barisi pakaian cukui-cukui nganinya upiak si bainar laki pakaian laki-laki laki pakaian ayah kandunginya pakai sarawak pentalun panjang pakai le baju malah panjang lengan laki kupia masuk itu bana melasi upiak kadang bilangkan si bainar turun di atas rumah gadang turun keninyo lambe-lambe lanyo sao pintu babalik satunya turun melakini letibo malah di tanah sama bajalan keduanya tinggal rumah ladik kandung lagadang lainnya sayang dek cintoinyo ke Abidin indak ragu rumah ketinggal indak came malah jono bangsa pai ba itu bana si bainar
Agak saja meladek si Bainar lapai ke jalan ngadang sama menanti oto lalu di Samo menanti dan oto lalu itu bana melanyok kini nanaya babalik pulang sama seorang hindak lo takui kawayalan lo tuju malah sungai tunung nalo tuju tantu ya koto gadang ba itu bana melakini satu tibo di rumah di koto gadang bertanya sekali namande malah si buyung abidinku ala batamu tadi jo Bainar ko itu malah nak ditanya na Bainar jo si Abidin lah duduk di tepi jalan menanti oto na lalu di kita tinggal mandi jo bapak tu bilang kini si Bainar rupanya Bainar jo Abidin dek tagak baduo tapi jalan bakato di sinan mulainya si Abidin rupanya bakato ka Bainar kini coiko lah dek kandung mana nelok tukar pakaian lakikan baju adik balik biarlah baju perempuan biarlah baju lelok saja coitu bana katanya kini kita kalai lari malam mengalo adik keragu-ragu seorang orang indak nanyale selain dari ayakan wang ambo ditukar balik pakaian laki lah baju sesak badan laki lah orok pendek kambang tageri rambut nam panjang ba itu bana si Bainar ndak lama malah sesudah itu indak dihitung lama bana sadang keninyo Bainar ko sadangnya tagak tapi jalan berdua joinyo si Abidin lalu lah motor dari Sungai Panu diambil oto tu kini satu di stop oto berhenti Bainar bana nama ambil bakato melana sopir oto kama api kama nompang itu bana katonya kini koma pulau datanya kama oto koma kapainya kami langsung menuju Padang ko iyo dah langsung ke Padang kami menumpang sampai ke Padang leado ko tangampe olabu adai katanya kini sedang di badan dirinya tumpak kepada malah badan diri kini coiko dah sabananya kok iyolah berdua pai udah jo ibu ko naik lah udah kata
Itu bana katonya kini tu kato si tokaroto lanai sinan si abidin duo jainya malah supek bainar labaran ke oto dari sinan la kota Padang kanya 7 di perhatian bilo masonyo kawatamu itu kato nanyo bilang de untung kadian alam rupanya mulana si abidin labaran ke joto tadi latibo di balai salasa baranti makan di lapo nasi dicalik mana mere oto kironyo saroha 7 Jo saroha bana manompang jo itu bana kini pai la sudah makan di sinan naga urang na makan kini tentu ya banyak urang makan ninar badu jo abidin tak namu makan selerong raso katibo orang mengajar raso kadatang orang menyapu jo itu bana malanya kini untung jo Tuhan menggaraan sudah makan mula orang na banyak naik sekali pesisir kate oto barangke oto malah kini mesin duit masalah itu lah masa padirang ganti yang pukunya tinggal tepi bandang mesin duit roda bagel yang tinggal lapau balai salasa wa itu bana malah kini kanya 7-nya kota Padang di kanya 7 malah si kota Padang dak guna dibilang mana rasa malam moto di jalan cukup di hari ini 2 malam baru tiba oto di Padang nanco itu sama so itu itu bana melanya kini sedang di badan diri nyolai tumpak kepada badan si abidin latibo di kota Padang satu tibo inyo di Padang malang tak dapat kaditulak mujud tak bisa kanyorai dek panik bersejarah ju dek panik etong kabar etong rupanya bertamu jorang balai salasa banamo buyong bustami jadi sopir taluk bayu Padang jitu abidin bersejarah di kana malah ketik mengetik disabut suku malah jokorong ba itu bana malah kini kironyo nyato sapa sukuan nyokaku mama sekali kabustami ba itu bana malanya kini sedangkan inyo maso itu nasi buyong malah bustami membawa to oplek tambangan Padang taluk bayu ba itu bana malah kini de untung inyo nambadu karajo baik kata bustami indak do boleh dilalaikan itu kato nyobanakan tumpak kepada malah si bustami nyobao malah waktu itu dikawinkan malah inyo kini iyo di resor kota Padang ko langsung lah kawin dilangsungkan supaya namburu jangan tibu kok ketinggang di Padang boleh curiga orang indah ado kok nyampang indah langsung kawin capek kecurigaan orang tentu ado kok nyampang tiba bana mandi bapaknya besok menjapit surat kawin sudah di tangan bahasa jo kato mandi bapaknya wangkan ala di olah sudahlah kawin
capek saja selesai mula perkawinan selesai suratlah di tangan. Cuy itu mana lelaki ni kita bilang ayah di kampung rupanya de ayah konteninya. Nan banamu melalui opak munuk nan tinggal di korong kampung ayah si upiak si bayi. Pagi-pagi mula awaklah jago 100 melaju padusi agak saja badan baduo. Sampai ditanya mula kabake ibunya dik kandung upiak semsiar lai ko ado juo si bayi nardi itu bana malaya kini tasabui sawantu itu sinan bakato malana mandenya ambo calik malada ulu walanya calik masuk bilik sertonya tiba dalam bilik terkajut sinan mande bayi naronde tuan kandaran diri. Iyo tapi ramalan tuan indah ado dole anak kita alalapai tuan si bayi nartuan. Ala lapai si bayi narituana katonya kini ala kok tarang nandituan ala kok jale nanco itu sadang keninyo si bayi nar. Indah dalam montarunya rupanya melada ayat tadi lah berang-berang kamandenyo iyo si upi indah nang tantu indah tahu garena anak lah jale anak cari itu manga indah di dalam upi lalu itu katonan ayahnya. Kalau kini tak dapat tuan berang kabake ambo nang kita lah sama salah kini to kunci bana rumahku dicari anak kandungku. Kita cari dulu ke kota gadang kalau ndak ada malah si Abidin nang di rumah baso pajako lah dilarikan si Abidin itu bana katanya kini. Kita barangke kini juga pajako pasti nyobao meladi si Abidin entah ke sungai Panu entah ke Padang itu bana katanya kini. Berpikir sinan melanan ayahnya kalau anakku ndak mungkin do ke sungai Panu ransiko banyak di sinan mungkin ke Padang nyolarikan. Itu bana katanya kini de untung kadiana lain tak lama sesudah itu tumpak kepadu badan ayahnya tapaso tinggal. Olah rumah lagadang diri. Lah dikunci rumah masa itu berangkat ke kota gadang dicalik ke rumah mande si Abidin lah tiba kini di kota gadang. Satu tibonya di kota gadang sampai bertanya di rangsinan dan ayah jo mandenya tak di rumah. Tapi jawapan de orang sinan Abidin tak tampak dosa jak tadi mungkin tak ada di rumah lah ide aku.
bakato mande si bainar kini coikola di kita indak rumah tercalik lah itu ambil oto ke padang kita cari. Si bainar tuane indak lama malah sesudah itu keluar lainnya malah katu itu dari ranah kota gadang tiba di simpang tiga. Indak lama malah tagak disimpang lalu oto di sungai Panu diambil oto di ayahnya. Kiranya oto malah Panu pulau ndak lama pulau sudah itu. Lalu oto sebuah lai kiranya bus dari sungai Panu waktu itu jalan buru detuane. Waktu itu kan jalan buruk dari sungai Panu kaya haji namun habis hari semalam itu bana malah kini dangadang sampai seminggu. Jalan buruk sama so itu dia tong sinan anak jo mande si bainar dapet tompangan anak gunung. Nyetuju ke kota Padang kasih ada ulu basal induang akhir kalanya marantau panjang adik kandung. Kesudahnya melamaran to panjang kok dan bilang sinan oto nama bawa lambek di lamu oto di jalan letibo di balai Salasa. Andak menjalang dan pasak kambang. Bamanuang tiok savanta semalam oto di jalan la jauh nanyo tinggalkan letibo di kota Padang. Satu tiba di kota Padang kaili anak dan panakian kaili tari manyu barang kemudian anak melakukan kota baru kailinya bersanjo-sanjo cuma seketik di dusana nan disampaikan setibonyo ayah di kota Padang anak lajale di Padang kabatamu. Disiko curito diletakkan kanak bertanya besok rekamannya tanya saja kata nama rekor menyimpannya di kandung. Kok ke pasar dan belilah kain kawale anak ransu barang kaili taruh ke tapi carito bainar jo si Abidin batamu jo apanya di pangadang di sinan kabadilata akan di tanam lado
Rayo di tepi jalan di tanah mana dan Sanjo Rayo di tanah mana dan kan ketiganya di sekolah Ka'bah diletakkan atau di sana besok berkandak juga tanah merekor menyimpannya de tuan